Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, informa, kaderneta pasaporte moderniza ba tinan 10. Kinta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, Ministru Bendito Freitas sistema kona-ba atendimentu pasaporte tenke moderniza ba tinan 10. Tanba ne'e, Ministru Justisa atu servisu maka'as liután kona-ba asuntu ne'e, no iha reuniaun Konsellu Ministru mós, Ministru Justisa hato'o ona planu akizisaun pasaporte hamutuk 500000, bele aselera hodi responde ba sidadaun sira. Téknika, atu bele pontus fokais, Ministériu Justisa presiza duni atu destaka ba iha embaixada sira iha Reinu Unidu no mós sira seluk atu fó atendimentu. Tanba ida-ne'e ita-nia sistema kona-ba atendimentu pasaporte mós tenke moderniza uitoan. Tanba ida-ne'e Ministru Justisa prepara servisu maka'as ona ba asuntu ida-ne'e, horisehik iha Konsellu dos Ministrus, mós Ministru Justisa hato'o ona planu preparasaun atu bele halo nu'usá akizisaun de pasaportes, mais 150.000 pasaportes ne'e em planu. Tanba ne'e Ministru Justisa mak ne'e, i ami hamutuk atu halo nu'usá aselera polítika ne'e atu bele responde kona-ba ita-nia sidadaun sira. I destakamentu de adidos ne'e importante tebes, tanba tempu ida ke própriu tebes ba ita ona. I informasaun di'ak ida mós maka Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika hamutuk ho ita-nia Primeiru-Ministru mós konkorda ona posibilidade atu bele pasaporte ne'e nia validade ne'e ba 10 anos. Ida-ne'e atu tulun para bele garantia di'ak liután ba servisu iha rai-li'ur. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.